Wel, gyfeillion, mae di'n ein tiwmlo fes e wedi cyrraedd adre. Wrth i ni ddychwelyd am wsnos bach i ddiogelwch a chysur y Sied Feics. Ac yn un darllen o lyfr yr acte penod 19 yn dechrau yn adnod 21 hanes y cynwrf yn Ephesus. A beth sy'n ddiddorol wrth gwrs yw beth oedd achos y cynwrf? Nid yr efengil per se, nid pregethu'r Iesu, ond y ffaith fod cenhadaeth y disgyblion yn debygol o wneud colled ariannol i fobl busnes Ephesus. Pobl yn enwedig oedd yn gysylltiedig â theml Artemis a gwneud cerfluniau ac ati, gwneud rhyw drinkets ar gyfer yr ymwelwyr oedd yn dod i weld teml Artemis. A mae'r hyn ni'n meddwl bod yr efengil busnes yma yn mynd i wneud rhyw golled ariannol fawr iddyn nhw. A maen nhw'n dechrau protestio ochr. A maen nhw'n troi y peth i ddweud, wel, chymod, dwi'n byd i wneud am busnes ni, os gwrs dwi'n byd i wneud am harian ni, chymod, poeni ni am ti anrhydedd y ddiwys a'r dimis a'i theml i, os gwrs, dyna'n conser. O hynny'n bach yn disingenuous i chymod, bach yn anwnes, sy'n dod. Ond yn y bôn, os gwrs, arian sydd wrth wraidd y cyffro, fel mae arian yn aml iawn, a grym sydd wrth wraidd pob anghydfod, a phob rhyfel, a phob sgarmes, a phob cyffro, sydd wedi bod erioed. Awydd crefftwyr Ephesus i barhau i wneud elw ar gefn Artemis, y ddiwies a'i theml hi yn y dre a gweld y disgyblion fel bygythiad. Dyna oedd yr achos. A mae hyn achos cyffredin iawn ydw i. Chymwch chi'n edrych ar agenda pobl er enghraifft yn y gorllewin yn sgil y rhyfel yn Ukraine, a chi'n, er bod y rhyfel hwnnw'n drasiedi o bob cyfeiriad, chi ddim llai na'n credu bod na bobl yn manteisio yn fawr iawn, ac yn dweud, o na, dylen ni'n prynu dim byd o Rwsia beth eto. Na, dylen ni brynu fe am bris lot drytach oddi wrth yn hyn ffrindiau ni, fydd yn gwneud clamp o elw ar ein gefnu ni de. Pwy mae ni'n helpu, wym siwr, mae jyst yn creu y rhyfel o'i'r unwaith eto. A pwy fantes allthod o? Mae rhaid i mi oedi i weithio, mae rhaid i mi oedi i mynd i gyfeiriad nawr. Ond dyna'r sefyllfa yn Ephesus. Pobl busnes oedd eisiau dalagafel ar ei busnes naturiol ddigon, ond yn troi yn erbyn y disgyblion achos o'n nhw'n gweld y disgyblion yn fygythiad. A mae'n mynd yn fler, mae hi yn mynd yn fler, ddychrynllu, mae'n mynd yn bereglis hwnnw mewn gwirionedd. A chi'n bod, mae rhaid i fi weid, bois, gyfeillion, mae rhaid i fi weid, mae hwn yn ddarn bach annwyl iawn gen i, oherwydd, erbyn diwedd ar ôl y ffys i gyd, ar ôl y cyffro, ar cynnwrf, ar bygwth, ar beryl i gyd, mae rhyw berson yn camu mewn Clerc y Cyngor. Clerc y Cyngor. A di fede, di ni'n cael yr enw? Mae Clerc y Cyngor yn camu mewn. A pwynt Clerc y Cyngor yw trefn ar rheole, bois. A chi'n bod, os ych chi'n nabod fi o gwbl, fyddwch chi'n gwybod, o, wy'n fachan mwr am drefn a rheole. Mae trefn a rheole yn ein gwarchod i chwel, a mae'n gwarchod pobl yn y sefyllfa yma yn Ephesus. Mae'r Clerc yn gweud, drwchwch, os da chi gwyn yn erbyn y bobl yma, mae yna ffordd i ddelio gyda'r gwyn honno. Os oedden nhw wedi torri'r gyfraith, hynny yw, mae yna awdurdodau, ewch yn oflan yr awdurdodau. Os oedden chi eisiau dwy'n ceiddiad, mae yna le, mae yna ffordd briodol i wneud hynny. Sym eisiau'r cyffro, sym eisiau'r cynnwrf, mae rhaid chi fod yn ofalus rhag i chi fod y rhai sydd yn torri'r gyfraith ac nid y disgyblion. Mae eisiau chi fynd trwy y broses briodol sydd wedi pennu ynglyn â'r pethau hyn fel bod chi'n cael gwrandawiad a fod pawb arall yn cael cyfiawnder. Wel, na beth i warwr, yn dyfodol, na beth i warwr, yn codi yng nghanol y fath cyffro ac yn mynnu bod bobl yn gwneud yr hyn sydd yn iawn a bod pawb yn cael tegwch a phawb yn cael gwrandawiad a bod cyfiawnder yn teyrnasu. A dyna pam mae rhaid i fi weid, wedi bod yn fachan mewn pwyllgorau a wedi gwasanaethu ar gyrff llywodraethol ac ati a ar instinct naturiol, os gwrs yw i dorri corneli a jyst gwneud yr hyn sy'n gyfleis, gwrando ar rhyw bembwl blingar sydd eisiau cael ei ffori hun, eich bod achos, na, trefn a rheole, bwys. Mae eisiau ni stico i'r drefn, achos mae'r drefn yno i ddiogelu fod pawb yn cael ei gwarchod,
I ddiogel i fod pawb yn cael tegwch, i ddiogel i fod pawb yn cael gwrandawiad, a fod pethau'n cael ei wneud mewn ffordd y medrwn ni i hamddiffyn nhw ymhellach ymlaen. A dyna pam, eich bod, mod i yn sticla'r braidd am reole, oherwydd wedi weld y sawl waith, wedi weld y sawl waith yn yr englws, eich bod heb reole, heb apel at reole, mae bobl yn gwneud y bethau rhywbeth. A wy'n credu bod ni mewn lle peryglus iawn pan ni'n mynd i sefyllfa pobl Ephesus. A pan mae y bachan sy'n cael ei ffordd unan, wrth gwrs, y bachan sy'n gweiddi uchare, y bachan sy'n ei mwy o asŵn, y bachan mwy o bygythiol, y bachan cryfa, y bachan mwy o intimidating. Nid fel yna mae fod, na. Mae eisiau ni, ym mhob sefyllfa, mae eisiau ni gael bachan fel y Clerc yma. Clerc y Ddinas. A gwrdd o'r draed a gweud, drwchwch, mae yna ffordd i ni pethau. Mae yna drefn ar gyfer hyn. Gadewch chi ni ddilyn y drefn, a gewn ni weld trwy y drefn, os gwrs, os na rwy'n ar fai, os na rhywbeth allu di wneud, os na rhyw achos i'w ateb. Fel arall, tawelwch lawr, meddai fe. Fel arall, tawelwch lawr. Os ydych, yw clywch, bachgen anon, mae'n adnod anfarwol. Os ydych am fynd ar peth ymhellach, mewn cyfarfod rheolaidd o'r dinasyddion y mae i gael ei benderfynu, arferchog i'r dim yn wir y mae perygl y cyhyddi'r ninnau o derfisg ynglyn â'r cyfarfod heddiw. Gan nad oes dim achos amdano, ac am hynny, ni allwn rhoi cyfrif am y cynnwrf yma. Ac ar geiriau hynny, daeth y cyfarfod i ben. Ac i ni yn cael ein gadael yn gegrwth mewn edmygedd o Glerc, Ddinas Ephesus, a mi arabedd i ddoethineb i gadernid i ddewrder. Doedd ei ddim yn amddiffyn y disgyblion, doedd ei ddim yn cymryd ochr, nid yna bwrpas rheole a threfn. Y bwrpas rheole a threfn, os gwrs, yw sicrhau fod pawb yn cael tegwch a bod pawb yn cael gwrandawiad. A dyna'r unig beth oedd mewn gofal gan y Clerc. A chwod, gallech chi weid mae'r apostol Paul o ddaro'r bennwr, gallwch chi weid, ond i fi, Clerc y Ddinas, a mae'n dysgu gwers bwysig iawn i'r hefod. Mae'na ffordd i wneud bethau. A mae eisiau gwneud pethau ffordd iawn. A mae hynny'n diogel i wedi nad oes neb yn cael cam. Oes neb yn cael mwy o ddylanwad na dylif ei gael. A mae pethau mewn mlaen yn deudu. Mae hwnna'n wir yn yr englws. Mae'n wir mewn llywodraeth leol. Mae'n wir mewn gwleidyddiaeth. Lle bynnag i chi'n mynd. O sticwn i at y reole. Ewn ni ddim yn bell o'n lle. A chan wy'n sôn o'n hyn ag o dwi. Ond, wel yna mae ni'n gweld pethau. A digwydd bod heddi, styfydd i'n byd i anghytuno yn y darn o gwbl. Dim ond dweud fy arwr i yw Clerc Ddinas Ephesus. Diolch yn fawr i chi am ymuno, a diolch yn fawr i chi am eich cwmni unwaith eto. Carwch yn ddiogel, ie, yn enwedig yng nghanol y gwres a phwysol me, sydd dros y sil a dechrau'r wsnos, carwch yn ddiogel a carwch lygad ar eich gilydd yn ogystal. Tara i chi nawr, tara.